Fiskvinnsla hófst aftur á Flateyri í dag en töluverð óvissa ríkti framtíð þorpsins eftir að fiskvinnslufyrirtækið Eyraroddi var úrskurðað gjaldþrota í haust. Jónas Margeir Ingólfsson var á Flateyri í dag. Þegar fiskvinnslufyrirtækið Eyraroddi á Flateyri fór á hausinn misstu 42 störf sín. Nú hefur Lotna EHF keypt allar eignir þrotabús Eyraroddi og ráðið í 20 störf hér á Flateyri en fiskvinnslan hófst í morgun. Kristján Kristjánsson, framkvæmdastjóri Lotnu, segir fyrirtækið ætla að fara hægt af stað fyrstum sinn. Þetta er náttúrulega hægt, þetta er náttúrulega eitt og annað sem þarf að laga og húsi búið að stopp og jæja, þetta kemur. Matís tók út starfseminni í gær og veitti Lotnu leyfi til vinnslu, þó félagið eigi enn eftir að lappa upp á ýmis tæki. Kristján sjálfur skipstjóri og fór sjálfur á sjó í vikunni, en nú hyggst hann hins vegar innbeita sér að rekstri fyrirtækisins. Nú erum að ráða stráka sem taka við að mér og félagið mínum, sem var stýrimaður og sinni mínum sem verður með okkur í þessu. Kristján segir fyrirtækið ætla að koma með fleiri báta til Flateyrar sem eftir að skapa fleiri störf. Já, við komum með fleira, við komum með blika og svo verið að vera klára að kaupa á einum Akranesi og það verið að fleiri. Nú ætla að byggja upp bara hægt og bítandi. Já, það bara stefni, ekki þarna. Slóð gjaldþrota fyrirtækja liggur eftir þá sem keyptu Eyraroddi og Flateyri. Annar þeirra hefur hlotið dóm fyrir stórfellt fiskveiðibrot og í fyrra var skip í þeirra eigu svipt veiðileyfi fyrir að landa fram hjá vigt. Hátt í 20 fyrirtæki sem nýir eigendur Eyraroddi og Flateyri hafa stýrt á að farið í gjaldþrot. Annar eigendanna hefur hlotið dóm fyrir stórfellt brot á fiskveiðilöggjöfinni. Fyrirtækið Lotna EHF gerði samning um kaup á öllum eigum þrotabús Eyraroddi og Flateyri fyrir í mánuðinum. Gengi hefur verið frá ráðningu 28 starfsmanna. Eigendur fyrirtækisins eru þeir Sigurður Aðalsteinsson og Kristján Sigurður Kristjánsson. Lotna ekki skráð fyrir neinu fiskiskipi, en á sama heimilsfangi á Altanesi og Lotna til húsa skráð útgerðarfélagi Redding sem á þrjá báta. Eitt þeirra, Kristbjörg IS, skráðu fyrir 78 tonna kvóta. Fleiri skip hafa verið tengt fyrirtækinu, en fæst þeirra með kvóta. Samkvæmt upplýsingum úr fyrirtækjaskrá hafa 20 fyrirtæki sem eigendur Lotnu hafa stýrt orðið gjaldþrota, þar af 17 og síðastliðnum 10 árum. Séu þau fyrirtæki tekin með, sem þeir Sigurður og Kristján hafa verið meðstjórnendur í, eru dæmin mun fleiri. Sigurður nú samkvæmt fyrirtækjaskrá skráður stjórnandi í 4 fyrirtækjum og Kristján í einu. Langflest fyrirtækjana tengjast útgerð og fiskvinnslu. Þau hafa gert mikið út á leigukvóta sem gæti skýrt bága stöðu sumra þeirra fyrirtækja sem umræðir. Kristján rak útgerð á Snæfisnes í upphafi aldar. Hann var þá dæmdur fyrir stórfellt fiskveiðibrot fyrir að halda bátum ítrekaða veiðum án tilskilina aflaheimilda að þér framkemur í dómi Héraðsdóms Vesturlands frá árinu 2003. Kristján var dæmdur í 6 mánaða fangelsi til að greiða 20 milljónar króna sekt og nærri 14 milljónir króna í skaðabætur. Samkvæmt gögnum frá Fiskistofu var skip þeirra Sigurðar og Kristjáns, Kristbjörg IS, í fyrra sumar svipt veiðileyfi í 6 vikur vegna framhjálöndunar. Stjórn Byggðastofnunar kemur saman á morgun en stjórnin hefur ekki komið saman síðan samningar náðust milli Lotnu og Eyraroddi. Byggðastofnun þarf að samþykkja svona kaup og líklegt talið að málefni Lotnu verði tekin fyrir á fundinum. Sigurður Aðalsteinsson, annar eigandi Lotnu, sagði í samtal við fréttastofu nú rétt fyrir fréttir að hann væri ekki lengur annar eigandi Lotnum. Hann væri búinn að segja sig úr stjórn fyrirtækisins og sonur hans tekin við. Ekki náðist í Kristján Sigurð Kristjánsson við vinnslu þessarar fréttar.